So, ju ju a patturu turu bekkunore. So, hello everyone, henjan ago, aja gorong bekku suge mongole ago, muiyo toma ashirbade, a Bhogoban ashirbade ikku motamuti thik agong. Te ei video bo ole main karonan ole acchunge, tumi bekkun video bo last e song ekka seyo please, ar jiune jiune ago page-o follow no gore ekka page-o follow gurine video bo like, comment, share gurine ekka mo hanja hure ekka takko. To mane hi hon jani main hobar sangotte ole mane mo page-o ole dejchole manuchun ribut mari don, mui siyan bakka hobor pang. So ma bab-bei ma bon lok, dejchulo hullegun, tomare do mui hono hissu mane tomar jiyen sotto siyen mui tomare honge, he? Na bili tomare mui personally gubi dung siyen ek dara, he? Tumi mo page-o ato ribut mari dinedi pura reach down oye ekku, he? Mo page-o manji sanye hono bor page-o noi, he? Sigon page, he? Tumi mo page-o ribut mari dinedi na tenga po na hi po ekkari hode, he? So ekka hobar sangotte bab-bei ma bon lok, please. Tumi more boccho bid degi paro, hom bid degode siyen noi, se ribut mari dede, ribut mari dile hi tumi hi more bid degode siyen hi jai udi nahi? Sitte hongotte tumi do mane hobor pang tumi more mui video banang toma ugure, sinitte tumi mo ugure ekka rag tebo. Rag tebode siyen tumi edik guri more hono protisod hono lobade nahi hi? So, iddur aja gorong video bo digine tomar gom lagibo. So, please ekka stop doing report, please. Tomare request gorongor. Ojor mo page-o sigon aro bej ribut mari dinde pura reach down oi. So, iddur aro ekkola ju ju a patturu turu, aro ekko tomaloi nuo video dega obo.